Ơi Pang yă Duôn hăng ƀing gơyut khăp, dơ̆ng mơ̆ng đưm hlâo, sa dua djuai ania ƀiă ƀơi dăp kơdư, hmâo tơlơi pơmĭn kơ rơhung atâo. Tơdah amăng plơi hmâo tơlơi truh hling hlang, ngă pơdjơ̆ nao kŏng ngăn đang hmua tơlơi hơdip ană mơnuih đơđa, leng kơ yua kơ rơhung atâo ngă soh. Mơnuih hmâo rơhung ngă mơnuih ƀôn sang amra tơneh đuaĭ, ƀu jĕ giăm pơhiăp tŏm, đa lĕ pơkiaŏ đuaĭ ataih mơtam. Bruă pơsĭt hlơi pô ñu rơhung atâo lĕ yua kơ pô pơjâo. Hăng tơlơi pơmĭn sat yua kơ pơreh nao rai ƀôdah yua kơ boh tŭ yua mơ̆ng drơi pô. Tơlơi akhan pơjâo pơmĕk mă tơlơi rơhung atâo mơ̆ng pô čih boh pia Hồng Chiến akhan kơ tơlơi anai. Ƀơi anai rơkâo kơ Ơi Pang yă Duôn hăng ƀing gơyut hmư̆ hrŏm boh yôm tơlơi akhan anŭn tui hăng anai. Čưh rơdêh ƀơi tơkai rơñan, Hồng iâu đĭ: Ơ Thinh, ih dŏ pơ sang mơ̆n Thinh? Hling hlang biă mă ih, bah amăng anai pŏk hiư̆m anŭn? Iâu ƀu hmâo pơŭt glaĭ anai. Mơguah hrơi anai pơdơi sang hră mơ̆, ƀu hmâo tơlơi hơget lĕ pơthâo brơi ôh. Ră anai iâu lĕ ƀu hmâo pô ŭt glaĭ. Ñu duăm hă anai? Hồng pơmĭn tui anŭn, anai đĭ nao ƀơi akŏ rơñan yơh, črôp mŭt amăng sang ƀing bươn Thinh. Ƀuh yơh dŏ ber ƀơi djâo tơpur rơwang gah amăng. Ƀô̆ mơta tơrơñu hrup hăng hning rơngot yua kơ hmâo tơlơi hơget tui anŭn. Hơi, ih hmâo tơlơi hơget hă? Laĭ lăng wă, arăng kơ mơ̆ thâo ih. Kret, ƀu laĭ glaĭ ôh. Thinh dŏ lăng mơmoh ƀơi a apui hlak dŏ jă amăng tơpur. Hơdăng a apui đơđa rơŏt tui laih, Hồng nao rơyuh ƀơi bra ñu. Pơpă mơ̆ ih nao hă? Hĭ, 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 hmư̆ jua arăng hia mơ̆ng rơwang gah ôk tih. Anŭn lĕ đŏk đah kơmơi dŏ hia, ol kơdol pran jua biă mă. Rơngot biă mă. Hồng thâo krăn tăm yơh, anŭn lĕ đŏk amĭ Thinh dŏ hia anŭn lah. Đah kơmơi phrâo rơgao rơbeh kơ 30 thŭn đôč mơ̆. Samơ̆ rơkơi ñu djai tañ, hơjăn ñu yơh rông ană ñu Thinh. Ñu ƀu kiăng dŏ rơkơi plŏng ôh. Hồng đuaĭ nao hăng laĭ: Ơ neh, hmâo tơlơi hơget hă? Hĭ, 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 hu, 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 dŏ hia đôč yơh. Jua hia ƀrư̆ kơtang hloh, truh kơ hia kơtang, ưih, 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 ưih mơtam. Hồng čuh lum: Ơ neh, anăm hia dơ̆ng tah wă. Hmâo tơlơi hơget ih laĭ pơthâo wă. Tơlơi hơget kâo thâo anŭn, kâo djru hrăm lah. Hu, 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 hia rah, pơhiăp rah. Pơjâo, pơjâo, pơjâo lĕ kâo gơ̆ rơhung lah. Ơ adai ah. Anai ƀu thâo ôh mơ̆ng hơbĭn djuai ania Êđê hăng dŭm djuai ania ƀiă ƀơi kual dăp kơdư anŭn mơ̆n. Hmâo tơlơi pơmĭn, tơdah hmâo tơlơi hơget truh amăng plơi pla ala ƀôn, kah hăng răm ƀăm dram gơnam kŏng ngăn, răm ƀăm hmâo pơdai ƀôdah tơlơi djŭ djŏm dŏm ruă thơ, săl kơ rơhung, săl kơ atâo yang yơh pô ngă. Bruă kiăng thâo krăn hlơi pô rơhung, yua kơ pơjâo yơh pô ñu pơthâo. Ană plơi pla juăt đaŏ, tơlơi sat răm yua kơ rơhung yơh pô ngă. Rơhung juăt pơr rai mơ̆ng glai klô, mŭt amăng mơnuih ngă ƀă rơhung, ba tơlơi soh sat, laih anŭn lĕ ngă sat kơ ană plơi pla. Hlơi pô ñu arăng săl lĕ rơhung hă, ană plơi pla djik djak khăk čuh, laih anŭn lĕ puh pơr yơr đuaĭ, brơi tơbiă đuaĭ mơ̆ng plơi pla mơtam. Ƀu hmâo pô dưi pơhiăp hrŏm, jĕ giăm hăng mơnuih rơhung ôh. Tăp năng lĕ hmâo plơi pla đơđa mă mơnuih rơhung arăng săl lĕ rơhung anŭn ba pơdjai, tăp năng čuh hơdip mơtam. Anai Hồng nao giăm kơ Thinh, pah ƀơi bra ñu tơña: Hơi, hlơi pô ñu săl tă tăn anŭn, ba tơlơi sat kơ sang anŏ gih anŭn hă? Hlơi hmâo, pơjâo dih anŭn yơh pô ñu hiam. Thinh thâo mơ̆n, ơi tha pơjâo anŭn pơčah lŏn săl tă tăn djơ̆ anŭn đôč. Tơlơi hơget hmâo, sang anŏ bươn amĭ Thanh, hmâo pŭ sim, pŭ bip ñu rông boh, laih anŭn lĕ čeh ană phrâo prŏng đôč. Tŭ tơnŏ sa mlam đôč djai ƀĭ bhiao. Nao djă hla tơpă gai pơjâo anŭn lĕ rơhung yơh ngă anŭn hmâo tơlơi. Laih anŭn lĕ hyu lĕ hăng ană plơi pla ñu săl pô rơhung lĕ, lĕ amĭ kâo gơ̆. Hiư̆m tha plơi khua ƀôn ăt đaŏ tơlơi anŭn mơ̆n hă? Hiư̆m dơ̆ng? Anŭn hă, anăm huĭ ôh, lui kâo nao lĕ hmư̆ hăng nai pơtô pơ anih ta adih, ĕp hơdră djru ta mơnuih tơpă huĭ hơget. Tơlơi dêh čar ta arăng juăt pia phŭn kyâo tơpă huĭ hơget lĕ djai krô dŏ dŏng đôč đač. Ƀing ta čơđai sang hră hrăm anih dơr păn laih. Đaŏ ngă hơget tơlơi pơmĭn tă tăn kơ yang rơbang rơhung atâo hrup hăng anŭn kơh. Anai, nai Thanh hăng pă čô nai pơkŏn dơ̆ng amăng sang hră nao yơh pơ sang ƀing Tuan Thinh či tlam hrơi anŭn. Lơ̆m hmư̆ hông lĕ pơthâo, ƀing nai pơtô pơhiăp tŏm hăng amĭ Thinh. Bơ anai khua sang hră lĕ nao ĕp khua ƀôn kiăng kơ bưp hăng tơña lăng. Ƀiă kơ anŭn ƀuh yơh nai khua sang hră pơwơ̆t glaĭ hăng laĭ: Khua plơi laĭ nă, amăng plơi ăt hơđong đôč mơ̆n, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh lah. Hrơi pơgi Thinh nao hrăm hră yơh hŏ. Bơ amĭ Thinh anăm pơmĭn lu ôh, ăt kah hăng tơđar đôč, tơdah hmâo tơlơi hơget gơmơi amra laĭ hăng gong gai kơnuk kơna djru brơi, mơ̆ yơh. Tơlơi anai ƀu hmâo pô dưi djru ôh nai ah. Hơi, ih anăm huĭ ôh wă, khŏm đaŏ kơnang kơ kơnuk kơna ta kơ lĕ. Anai, ƀing nai neh pơtô hrăm hră mơ̆ng anŭn pơčơlah yơh hăng amĭ ană Bơ̆n Thinh. Abih bang bru bra phat drơi pơglaĭ. Lơ̆m trŭn mơ̆ng rơñan truh pơ lŏn, kah hăng hmâo tơlơi hơget hling hlang biă mă, kah hăng hmâo tơlơi mơyang tăm yơh, djŏp sang mơnuih ƀôn sang huĭ laih anŭn krư̆ pơ amăng krep kăl lui mơtam. Amăng plơi pla kret kruai, tơnai pơhiăp ƀu hmư̆ ôh, mơnuih găn rơgao nao rai ăt ƀu hmâo lơi. Nai Thanh, nai pơtô anih dơr păn A, anăp nao pơhiăp hăng nai khua sang hră tui anai: Hơi, ơ nai ah, lăng hrup hăng anai pap biă mă bơ̆n dŏ amĭ ană amĭ Thinh anŭn nô. Arăng tơneh đuaĭ hĭ ƀing gơñu, pap ñai đơi lah. Lui mơguah pơgi, ih brơi ƀing čơđai ha anih hlơi sang jĕ giăm hăng anai, rai jak Thinh nao hrăm hră bĕ hŏ. Lăng lăng, mơnuih amăng plơi pla anai, gơñu ngă hiư̆m pă. Ơ, hrơi kơdih lĕ, hrơi tơjuh nai ah. Rơkâo kơ ih khua sang hră brơi anih gơmơi, čơđai sang hră gơmơi, rai kih rơmet jơlan mŭt rai amăng plơi anai hŏ. Ơ, tŭ mơ̆ lah. Sang hră amra jao čơđai anih dơr păn pơkŏn dơ̆ng. Brơi dua boh anih, anih dơr păn, djru rai kih rơmet hrŏm jơlan mŭt rai amăng plơi anai. Anai, truh mơguah hrơi tơjuh, klâo boh anih mơtam. Hmâo rơbeh 100 čô čơđai sang hră. Hrŏm hăng pă čô nai wai lăng anih hrăm anŭn. Nao yơh pơ plơi djru kih rơmet jơlan mŭt nao amăng plơi. Laih anŭn abih bang ƀing gơñu nao pơ sang Bơ̆n Thinh, mơñum ia, laih anŭn pơpha bruă hyu kih rơmet jơlan amăng plơi pla. Ƀing tơdăm hmâo năng ai ñu 10 čô thơ, gơñu ƀar buh tuai, drơi jăn ƀu buh ao ôh, klĭ klăng hơtăm, đơđa jŭ hơtăm, kah hơdăng tăm, tơtĕt, gơñu djă tơgă djă rơbŏk, tơbiă mơ̆ng sang pơjâo, nao pơgăn hĭ ƀing čơđai sang hră, laih anŭn laĭ: Ƀing gih, glaĭ bĕ, ƀu rai kih rơmet jơlan plơi mơi anai ôh. Abih bang ƀing čơđai sang hră hiăp dŏ jum dar ƀing tơdăm anŭn, laih anŭn hiăp pơrsua pơhiăp laĭ: Hiư̆m ƀing gơmơi rai mă bruă sang hră jao hiư̆m lĕ? Ƀu dưi ôh. Ƀing gih tơbiă mơ̆ng sang rơhung, yua kơ anŭn ñu ƀu dưi dŏ pơ anai dơ̆ng tah, đuaĭ bĕ. Čơđai sang hră leng kơ mơnuih djuai ania ƀiă dơ̆ng ƀă, hmư̆ laĭ rơhung tui hăng anŭn hlŏng đuaĭ bru bra mơtam, ur rah laĭ: Ô, yang ah, djai biă yơh ta anai, đuaĭ bĕ ta, plơi ta hmâo rơhung lah. Lơ̆m anŭn tăm plŏt ƀuh yơh nai Thanh nao pơ anŭn hlŏng tơña ƀing tơdăm tăm: Hiư̆m ih laĭ, sang hlơi plơi ta hmâo rơhung anŭn hă? Ƀing tơdăm sư̆ rơbư̆ ƀu truh hiăp ôh. Mơta gơñu kơnơ̆ng dŏ lăng kơ nai Thanh đôč. Hmâo sa čô tơdăm mơta ƀleng, klek mơta laĭ: Hiư̆m, plơi gơmơi ƀu kiăng nai hăng ƀing čơđai sang hră gih rai ôh lah. Đuaĭ bĕ mơ̆ng anai. Plơi gơmơi hlăk hmâo tơlơi anŭn, tơlơi rơhung, kŏm yom mơnuih pơkŏn mŭt rai hŏ. Hmư̆ yơh. Hơi, ih anăm pơhiăp tui anŭn ôh hŏ. Ƀing gơmơi rai djru kih rơmet djah djâo amăng plơi anai lah. Anai lĕ bruă mă abih bang mơnuih ngă hrŏm. Djơ̆ biă nơ̆ ƀing gih tơdăm prŏng tih pha brapal yơh, pô ba jơlan phŭn ngă bruă anai anŭn kơ lĕ bơ̆n. Lơ̆m nai Thanh hăng pô tơdăm anŭn hlăk dŏ pơlĕ nao rai, Ƀing čơđai hao, hao, hao pơlĕ: Ơ dih, ơ dih, anai khua sang hră ta rai laih lah. Khua sang hră nao hlâo, kiaŏ tui klon lĕ hmâo ƀing met công an dơ̆ng. Lơ̆m anŭn hmư̆ ƀing čơđai hao hao pơhiăp kơkuh kơ nai khua sang hră, đơđa lĕ kơkuh kơ met công an. Truh pơ anŭn khua sang hră pĕ tlao, kuaih akŏ ñu hăng laĭ: Ƀing gih adơi čơđai sang hră, nao mă bruă bĕ. Bơ nai Thanh nao hrŏm kâo hŏ, nao pơ sang tha plơi dih. Anai klăm hrơi anŭn mơnuih ƀôn sang nao pơtŭm yơh pơ sang tha plơi. Jơnum hmư̆ tơlơi pơtô lĕ. Dŏ pơ rơwang tŏng krah dih lĕ hmâo tha plơi, hmâo khua sang hră, hmâo khua să, laih anŭn lĕ tha plơi dơ̆ng, wơ̆t hăng met công an amăng să dơ̆ng nao dŏ hrŏm. Pơ pơjâo dih anŭn, dua čô met công an čung ñu ba nao jơnum. Ñu phrâo đĭ ƀơi rơñan đôč, ñu kŭp akŏ bĕ, ƀu khĭn lăng arăng ôh. Tha plơi tơgŭ rơbat nao pơ ñu hăng laĭ: Hmư̆ kâo laĭ anai hŏ. Dŭm hrơi laih rơgao, plơi ta anai hmâo pŭ sim, pŭ bip djai klin. Ih pô pơjâo pơhiăp ča čăt lĕ hmâo rơhung ngă. Mơ̆ng tơlơi pơhing soh sat anŭn yơh, ană plơi pla ta săl, ta tă, ta tăn kơ amĭ Thinh gơ̆ lĕ gơ̆ rơhung. Pô soh pơthâo tơlơi pơhing anai tơbiă mơ̆ng kĭt, pô iâu yang, pô ngă pơjâo, yơh pô laĭ hŏ. Gih săl arăng ča čăt tui anŭn răm ƀăm biă mă lah. Giŏng anŭn tha plơi pơhiăp hăng đŏk ŏl kơdŏl pran jua rơnang biă. Anai kâo pơala kơ ană plơi pla ta. Bơni kơ ƀing nai, ƀing nai khua sang hră, hăng abih bang ană amôn adơi đeh čơđai sang hră, hmâo rai djru ngă pơrơđah hĭ tơlơi pơhing soh sat tă tăn anai. Kĭt hŏ, ŏng soh sat biă mă ŏng. Ŏng hmiah hrup hăng hlô amăng glai, tai hrup hăng rơmu rơmah. Ŏng thâo yơh tơlơi soh ŏng. Rai pơ anai, ană plơi pla ta khŏm thâo hŏ, yua hơget ñu săl amĭ Thinh gơ̆ lĕ gơ̆ rơhung. Lơ̆m anŭn kĭt arăng iâu ñu pơjâo, ƀô̆ mơta ñu yel mlâo đŭt hlah. Tơngan ñu dŏ djă ƀơi apăn ƀơi akŏ rơñan ƀu kơjăp lơi, anăp ñu ƀu khĭn ngă lăng ƀô̆ mơta kơ ană plơi pla ôh. Tha plơi laĭ dơ̆ng: Pran jua ŏng sat đơi kĭt ah. Tơlơi pơmĭn ŏng răm ƀăm biă mă, jơlah ŏng pơhiăp tă tăn, ngă sat kơ pô pơkŏn. Ră anai ŏng laĭ bĕ tơpă, brơi abih bang ană plơi pla thâo tơlơi tơpă. Anai kĭt pô pơjâo anŭn kŭp akŏ đôč yơh. Truh yang hrơi čơdơ̆ng laih, ƀing čơđai sang hră hăng nai pơtô ngă giŏng laih bruă, kih rơmet djah djâo jơlan amăng plơi pla giŏng bĕ. Anŭn glaĭ pơ sang hră. Lơ̆m anŭn pơjâo kĭt đuaĭ nao pơ sang amĭ Thinh, lơ̆m arăng pơčơlah bru bra. Ƀuh Thinh dŏ pĭt djah rơdơ̆ng. Bơ amĭ Thinh lĕ dŏ mơñam rai. Ñu nao giăm: Hơi, amĭ Thinh, ih ƀu ƀuh kâo rai ôh hă? Hiư̆m ƀu pơhiăp hrŏm? Ŏng rai mơai ŏng mơ̆ hŏ, djơ̆ hơget lĕ hăng kâo? Amĭ Thinh laĭ glaĭ: Kâo laĭ laih, kâo khăp kơ ih lah, ih brơi kâo glaĭ dŏ hrŏm hăng ih bĕ hŏ. Kâo anai mơnuih rơhung atâo hiư̆m? Ŏng rai ngă hơget lĕ? Hơget ŏng či ngă kơ kâo? Yua hơget ih hngah ƀu gưt dŏ kâo, anŭn yơh lah kâo ngă anŭn. Ră anai ih brơi kâo ngă rơkơi ih bĕ. Ană plơi pla amăng plơi anai arăng mơ̆ ƀu hmâo pô laĭ kơ ih rơhung dơ̆ng tah lah. Laĭ giŏng ñu pơmĭn či trŭn nao dŏ giăm anih amĭ Thinh dŏ mơñam anŭn. Či kuar hơôn mă amĭ Thinh. Tŭ tơnŏ hmâo tơlơi arăng ur hrek đĭ tơkăt tơkeng ƀing čơđai sang hră. Ơ bơ̆n ah, pơjâo či pơdjai mơnuih lah. Ơ bơ̆n, pơjâo či pơdjai mơnuih lah. Hơhao, ƀing čơđai ur anŭn. Laih pơjâo huĭ bral bơngăt ñu yơh, dat đuaĭ tơlŭt akŏ ku. Mơ̆ng anŭn ană plơi pla kret kruai, pơdơi pơdă djah rơdơ̆ng. Tŭ tơnŏ hao hmư̆ arăng bru bra rŭng răng tơbiă nao pơ adrin sang lăng tui yơh. Ƀuh yơh pơjâo đuaĭ tơdat kah hăng hmâo rơhung kiaŏ mă ƀơ̆ng ñu. Pơjâo ruă pran jua biă mă mlâo mlañ. Yua kơ dŏ ƀơi anăp ană plơi pla rơkâo pap ñai tơlơi soh hăng amĭ Thinh. Ră anai ñu či kraih mlâo dơ̆ng. Yua kơ mŏ hŏng sa čô čơđai sang hră đôč mơ̆ hmâo mơneč. Laĭ pơthâo hăng ƀing nai gŏp čơđai sang hră ñu. Hrăm hrŏm ha anih hăng Thinh. Dŏ amăng sang bơ̆n Thinh krao lui hlâo. Laih anŭn lĕ wĭt yơh tơlơi soh. Abih tơlơi pơmĭn sat mơ̆ng pơjâo. Brơi ñu mlâo hăng anăm ñu hyu ƀlŏr pơhuĭ kơ arăng tă tăn dơ̆ng tah.